جيبوا لي دوسي. نستناو يجيونا المشاركين، نستناو الطاقم الفني يبعث يعني رسائل متوقعة. سلام للجميع، ما نعرفكمش. سلام يعني كما نقولوا سلام. انا اليوم جيت نصوفي لالجيري يعني كما يقول لك لازم تكونوا تبارطاجيو ماكسيموم باش نفس الخير. السلام عليكم. جيبي لي دوسي كوفيد. مساء الخير، مساء الانوار، ايام سعيده. ماشي انا موسكوري، لا ماشي انا موسكوري. الدكتوره مقفوله فريده، انا نمارس الطب الالكترومغناطيسي في ميامي، في the Institute of High Level People. وعيطوا لي لونو، عيطوا لي الOMS، عيطوا لي لي ONG، عيطوا لي الرؤساء، الملوك، الملكات. من قبيله كنت مع شارون ستون وهي تحلل فيا تقول لي راهم people of Hollywood want to see you in the middle of the problem. c'est-à-dire l'heure est venue pour moi. يعني jamais شتوني، ما نعرفكمش، لكن حبيت نبان في الانستغرام تاع هذاك سمينه، هذاك يوسف النعدودة ولا ما باليش اسمه، ولا تماني مهبول هذاك الطفل هذاك. حاولت نداويه عدة مرات، نقول يا دكتورة ما قدرتلوش. مرة تامو، مرة ربيعة، مرة هذاك يولي يوسف ومن بعد يولي هذيك لاله صابرين، ومن بعد يولي هذيك رازقة على صال. شغل الجمجمة تاعو تقرقرت، راحت فيها. يوسف راح فيها. يوسف لازم نحيولو لابوس، نعطيولو قاب سون افيشور ويصلي. جبتولي دوسي هاوليك. هذا راكم تشوفوا فيه في المباشر. Il m'a permis d'avoir le premier prix d'interprétation scientifique au festival du Covid. هذا بصح انا زعفت، ولو يجيبوا لي دي سيونتيفيك، جابوا لي مدام ترامب، ما تفهم والو، بين حمارة. اذا اليوم راكم 3، ولا ربما يعني لو في الامكان يعني تبارطاجيو هاد اللايف، لانني انا كما يقول لك عالمة كبيرة ماشي تاع الفلك. انا عندي ستيلو وعندي الكايي وعندي الاوراق وعندي ربي وعندي قرايتي. قريت 70 سنة وفي عمري 66 سنة، وحينتي وفهمي قريت كتر من ما عشت. استاجر انا في عمري 64 سنة، ماشي مجاهدة، وقريت 70 سنة. هادوك 6 سنين ماشي تاع الكذب. شغل سي انترغالاكتيك، دخلت في عالم اخر ووليت انايا شغل انديسبونسابل للعالم. وغاس البروفيسور راكم تشوفوني مباشرة من ميامي، من داري. واللي راهم يقولوا شعرها مكرود ولا ما على باليش. عفوا بصح l'essentiel c'est pas dans la cheveux ni dans la chevette, hein. C'est dans la jojote que tout se joue. Ça. Bonsoir tout le monde, merci de taguer tout le monde, merci d'expliquer à tout le monde que اليوم جيتكم. ديروا لي القلوبة، قالوا لي كاين القلوبة في لي لايف، ديروا لي هذوك القلوبة. قالوا يخرجوا دي كور وانا سيونتيفيك. وي كاينه، وي سي دي كور. حبيت هاد الوقت اللي راح نجوزو كيف 4 ساعة 10 دقائق،
تبارطاجيو مع كاع الناس، تطلعوا اللي يحب يهدر يهدر، هيلو هيلو. لكن اليوم جبت لكم خبر يفرح بزاف بزاف. البروفيسورة عجينة من اسم الحقيقي épouse فريدة divorcée du professeur Atkins. و je suis là, جيتكم بلا solution miracle, la solution que aucun laboratoire n'a. La victoire, elle sera algérienne. Et la signature du prix Nobel de l'intelligence tout le monde, eh ben, ce sera pour le docteur Adjassoussa. Oustad Adjassoussa, avec mon mémoire, je suis professeur agrégé en something else. Allez, something else. خرجت une revue تاع النقد تهدر غير عليا. مي ريشيرش مي ترابو سلام. يعني انا شوفوا انايا نربح 2 مليون دولار في النهار، نخدم في سيليكون فالي في ميامي. يعني نقدر ما نهضر بالانجلي. I want to tell you that I live, I'm a scientific working for la NASA and for also انا اللي كريت لي جيم بوي فري فاير. انا عندي 160 عبد يخدموا معايا، بصح غير انا اللي نخمم. قاعد كيا بصح الذكاء تاعي وحده نخلص $1,000,000 في السمانة، $1,000 لا سكوند. بيغ كو لافوكا تاع او جي سيمسون مسيو كارداشيان، بابا هذيك المخلوقة. On n'a pas idée vraiment. I live in the United States. I'm wherever an American citizen because a big doctor, just finding big solutions on the Silicon Valley. And I have taken tonight a big piece of my time. Je suis très ému. Comme je tenais une phrase parce que à mon âge, à 64 ans, j'ai mis bas à 5 paires de jumeaux. Donc مازالي منتفقة بالولادة. وهذا يعني malgré ça la science avance. راني عارفة بلي في كاع البيوت الجزائرية كانت قصديرية أم لا، عند المقودين والمقودات المهابل والأذكياء راكم خيفانين. شفتكم اليوم عبرت باسكو كنت في الطيارة جاية من ميامي لشيكاغو باش نشوف دون كورليون ونعاود نولي. قالوا لي كان مريض وانا نخدم على مافيا باسكو جو مونت je fais des montages financiers et l'argent n'a pas d'odeur. Donc نخدم مع لا مافيا كلش. بابلو اسكوبار ويعرفني، قال لي لا رينا انت لا رينا tu la reine. قلت له بزاف انت يا كمان بعت قس وزن الارض ربعه. I love you قلت له I love you I am my. باسكو عندي راجلي انا اللي تحسدو بالفيلو كي كنا عايشين في منهاتن. الحق ما درتش بالعاني، درت 3 سنين حبس. قالوا لي menace d'homicide volontaire avec préméditation coursière de vélo. J'ai payé 10 millions de dollars. Je veux dire 3 mois et 4 jours, 5 secondes, 2 minutes, 1 heure et 3 quarts d'heure de prison. C'était difficile et j'ai écrit mon premier livre, La rivière au bord de l'eau. La rivière au bord de l'eau, يعني كما يقول لك النهر أمام منبع الماء. تباع الكتاب تاعي وقيلا 20 مليون دو فيو، استغفر الله 20 مليون ديكزامبلير. الناس يعيطوا لي ترامب ما كنتش لاحقه، وكنت يعني بزنس ونعاود بعدها ماشي نقول طاح عليا الوحي ويهبط عليا الوحي، لكن شفت ضوء حمراء كيما لي بغوش تاع نوادري حمراء. دخلت في واحد الكهف وفهمت بلي انايا وحدي toute seule جمجمو signal. Anaya est toute seule, j'étais la seule qui devait régler le problème.
Ça fait 2 ans qu'on s'emmerde à s'enfermer chez nous. On nous sort, on nous rentre, on nous ressort, pendant qu'on ressort les autres. Ça, le cas où l'être hein. La France déconfinée, l'Algérie surconfinée. C'est un problème. Ben, le masque, c'est comme ça, hein. En France, quand les Français portent beaucoup le masque, les Algériens non. Et quand les Français ont fini de mettre le masque, les Algériens ont peur de la mort. جبت un produit extraordinaire. تشريو هاد ستيلو. هذا هي نبيعه. اسمه باريزا 3. C'est le brevet. باريزا 3. دوك نبدا نبعتهم للجزائر بصح خلصوني قبل 10 000 euros ولا 15 000 $. هاكم هنا is there somebody on I'm believing like if I was alone I'm believing like if I was alone I feel so lonely, so happily. حياتي يا ماما أوجودي يا سمحوا لي وهكذاك شوفوا كنت يا سيدي الثقلة الذهبية. Je mets des électrodes dans les mains. وديك يجي واحد يضربو الهبال عطيه بالسقلة بيل زايبة هاد بروبليم ويعطيه كنبيع. اذا يعني نشوف لي ما راكمش بزاف سان في بوكو تبان يعني نقول لكم بحقيقة الكورونا ديري حال الله يستر. تعرفوا صديقي واحد الفنان الفرنسي ربما تعرفوه اسمه باتريك سيباستيان اللي كان يدير le plus grand cabaret du monde. C'est quelqu'un avec qui je suis ami depuis 11 ans. ما كنتش نعرفو كي ماتوا ليدو وكي ماتوا ليدو مات dans un accident de voiture où il devait aller au théâtre هذاك le soir. J'ai appris le lendemain donc je lui ai écrit une lettre et je lui ai envoyé un mail mais bon كان غير messenger. Et donc, à 9 h, il devait être au théâtre de l'Odéon pour jouer son spectacle. Et ben, Oulid, où la chair de sa chair était morte, mais il avait un public à respecter. Et est-ce qu'on doit pleurer en permanence? Est-ce qu'on doit hurler en permanence? Est-ce qu'on doit avoir peur en permanence? Est-ce qu'on doit se poser des questions en permanence? Est-ce qu'on doit se pourrir la vie en permanence pour enfin sortir de ce couloir parce qu'on est en train de sortir? Le monde est en train de sortir. Le seul danger concernant la pandémie, c'est les intérêts financiers. C'est-à-dire qu'avec la baisse du nombre de morts en Europe occidentale et en Afrique du Nord particulièrement, et en Afrique de manière plus globale, plus générale, il va y avoir dans les 5 à 6 mois une atténuation non seulement de la qualité des mutations, et parce qu'il faut, pour qu'on ait un bon mutant, il faut des dizaines de milliers de mutations et les virus mutent en permanence toutes les quarts de tierce, quoi. Et nous sommes en train de sortir. Et ce soir, j'avais envie de... Pardon. Excusez-moi, bonsoir. Youssef Ben Hadouda avec vous. Lyoum, je viens de rentrer de chez ma sœur. J'ai été visiter chez ma sœur. Elle va bien, je suis content. J'espère que vous allez bien aussi. Je souffre comme vous, je suis confiné, comme je suis diabétique et hypertendu, donc j'ai encore plus peur. Et puis, comme ça fait à peine 6 ans que m'a quitté l'amour de ma vie, c'est-à-dire ma mère Zina, الله يرحمها ويرحم كاع والديكم. تقوت أعز حاجة بعد الله راحت لي يما راحت لي يما. Est-ce que vous pouvez taguer Anissa German? Anissa German.
إيه ما شحال فنيانين. أنسة. أنسة. Oh my God, if I could... not everything is going alright. أنسة. جيرمان مساء النور. مساء الأيام الجميلة. أنسة. جيرمان. فوالا تاقيوها الأحباب. إنسانة هايلة. Les amis, مساء الخير. بارطاجيوها ماكسيموم. الله يرحمك انتيا تانيت. مونت كا داهية ديا سي جونتي دو بونسي ا ما مير. عيطوا الأنسة جيرمان. عيطوا طاقيو مروان قروابي LBV. دنيا لافايت حبيبتي. تانيت قاد المالح. جبونس با on perd rien. وديروا لي القلوبة. On est en train de sortir de la mort. Le problème qui se pose maintenant على الصعيد العالمي. Merci Inès. Merci à vous tous. ديروا لي القلوبة. sinon نروح ندير نورشان نطيح فيها تكونوا 40,000 أنا جيت القبول. حلولي راسي انجكتوني لاجافيل عندي القبول. ندب حناكي. القبول كي تموت يجيك ملك الموت وربي سبحانه وتعالى يتقبلك. ربي سبحانه ما يدورلكش وجهه. يقابلك الله سبحانه وتعالى. يعني غلط لكن يحلك السجلات مع الملائكة. مي بصح يعني je sais pas si vous me comprenez. شوفوا موالينا عاشوا لا بيست تيفوس. يما الله يرحمها elle a eu le typhus في 44. كانت لا بيست. Et la peste qui a tué plein de gens, d'ailleurs qui a donné ce livre extraordinaire d'Albert Camus, que je n'aime pas spécialement, qui est un fils de Bellecour, complexé parce que français mais de souche moyenne, très jaloux de Kateb Yassine, et en même temps pour les indépendances, mais pour une certaine Algérie gérée par les Français pour le bien des Algériens. Donc je ne suis pas un artiste, c'est pas un écrivain génial que j'aime, parce qu'il y a des écrivains géniaux qu'on n'aime pas, c'est-à-dire qu'une intelligence n'est pas une vertu mais une particularité. Ok. Ce qui reste dangereux sur le plan mondial في هاد الحالة اللي رانا فيها وشنو هو؟ أولا المشكل الأول في العالم c'est que تحبس la pandémie où il sera un trafic de DCI, de vente de brevets, etc. et tout, et que finalement on comprenne que dans le cas, les laboratoires qui fabriquent les vaccins, les réactifs de laboratoires, etc. et tout, ils ont besoin de provoquer des événements ponctuels dans l'histoire de l'humanité pour se remplir d'argent. C'est comme Hitler. Allah يسترنا منه. Voilà, c'est une pieuvre. Donc, أنا راني confiné. عندي كتاباتي. J'ai loué un appartement du côté de l'Oued. Voilà. C'est très agréable, à part qu'il fait très chaud de la clim. C'est pas bon, mal le Covid, mais bon. Dans le cas, ربي يحبنا. الله يقول في كلامه العظيم: الموت حق لكن الموت مصيبة تصيب الناس. أنا كي نسمع بلي مات اون بيرسون ما نعرفهاش جامي شفتها نحزن. باسكو الروح هي أجمل ما خلق الله سبحانه وتعالى. أجمل من الجسد، أروع في معناه، في مغزاه، في تطبيقه الإيديولوجي والبسيكولوجي والاجتماعي خاصة. حقيقة والله العظيم. وشنو المشكل تاعنا اكتوالمون؟ اوليو نحبو ربي
لأن الله غفور رحيم، ويقول الله دائما بيبان التوبة مفتوحين. التوبة بشنو؟ التوبة ماشي المرأة تتحجب ولا الراجل يخلي اللحية، نو. توبة محسوب ربي نعاهدك، دوك نعبدك وكاع، بصح نبدا نسقم روحي باش نولي مواطن أو إنسان أو عبد عنده peut-être la possibilité يروح الجنة. باسكو اللي ما يطمعش في الجنة ربي يقولك طمعوا فيا، ربي سبحانه وتعالى يحب، باسكو يحبنا. هو ماشي يكتب لنا استغفر الله العظيم نقتلو نكذبو نضربو، نو كونتخيغ. il est déçu par nous. donc je pense que ربي يشوف الإنسانية ويشوف كيفاش رايحين نخرجوا ناجحين من هذه المرحلة العويصة. Le problème, c'est que dans 6 mois, ça va rentrer dans l'ordre. Les vaccinations vont continuer sur 10-15 ans, même 20 ans, avec des refaçonnages, des reconstructions de protocoles, et ensuite, avec notre attitude, notre comportement, au fur et à mesure des mois et des années, eh bien, ce qui va se passer, c'est qu'on n'aura plus besoin d'être vacciné, puisqu'on aura fatigué le virus et qu'il sera parti. Le plus important aujourd'hui, c'est de nous aimer, c'est de nous tolérer, c'est d'être sincère, en amitié, en fraternité. Quand on donne son amitié à quelqu'un, moi par exemple j'ai une amie, j'ai 3 amis très chers, des amis très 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 chers, de chez très très chers. Moi, franchement, je suis leur propriété, ils sont ma propriété. واحد يدنا ليهم ناكلو، ما نتهضروش باسكو ما نتلاقاوش وكاع. بصح عندي 3 حباباتي حبيت نحييهم اليوم، ونحيي وحده منهم اللي راهي تسكن قريب على مكة الشريفة، اللي هي بنت سيدي نايل الحول نسيمة وزوجها نعيم بالرياض بالعربية السعودية، بالمملكة العربية السعودية. وراهي كل يوم تطوف بالمكة الشريفة وتدعي لنا كاع. مسكينة تلمون هي نسيمة تقول عطيني لا ليست لي جون اللي يحبوك باش ندعي لهم ليهم ليماهم. راهي دير كل يوم تقول لي tous les 2 jours نجيب عمرة، tous les 2 jours نجيب عمرة، tous les 2 jours نجيب عمرة، باش ربي يرفع علينا هذا الوباء. الموت حق. Voilà, alors bien sûr بزاف الناس كتبوا لي وقالوا لي، on m'a dit qu'est-ce que tu penses du vaccin. ما راني طبيب، ما راني فيرولوج، ما راني scientifique، ما راني في أنايا. ce que je peux vous dire c'est que pour l'instant je suis pas vacciné. Voilà. Et que je sais pas tellement ce qu'il y a dedans, et que j'ai un peu peur de l'ARN messager, et que c'est pas parce qu'on s'injecte un produit qu'on risque pas de mourir. Tu peux bien réagir à un vaccin qui va te protéger de te faire écraser par un camion. Je veux dire, c'est la fatalité. Je vous appelle à l'amour, الحب المحبة، المحبة في الدين وكل الأديان، وديننا الحنيف الإسلام، المودة الاحترام. كيما رانا دوكا دون ان لايف كاين غير ناس محترمين ما شاء الله. شمسو عندنا تاني مونتاكي، سيدة مونتاكي، سعدو أمل عباسي أختي، ماجولين جاد ماشي أختي، إيناس لاغوز، ناس جهلت exactement. Merci Inès d'être avec nous aussi. Majoline Jet, vraiment une... فرح يانيس، نوال بيو، نعود نقول منتقدة حيادية، لأنها عندها يعني حقيقة مستوى يعجب. وهذه المنتقدة الحيادية وشفت بزاف لي فيديو تاعها في الماضي. Je trouve que c'est une femme qui a beaucoup de personnalité. هي مسلمة لكنها هي سلمية. ممكن دايوغ نيبانجليها باسكو نحبها بزاف، ما نعرفهاش بصح نحبها بزاف، نحب المحتوى تاعها.
راهي زوجة، راهي راهي إعلامية، راهي يعني طفلة في المستوى، ونحييها من هذا المنبر في ولاية الواد والناس الكرماء، ونقول لها يعني ان شاء الله بزاف البنات سور لي ريزو سوسيو يتبعوا طون اكزامبل. عندها القبول من من عند ان شاء الله، ربي يقبل بينا كاع. والنقد الحيادية elle est pas vulgaire. Elle a une culture politique, journalistique, elle parle des problèmes réellement, elle est suivie par beaucoup de gens, et pourtant ما تقول الكلام العيب، تهضر على الله، لكن ما تدخلش بزاف في الدين، في النقاش السياسي والاجتماعي، وهذا je trouve que c'est une qualité. Écoutez, sortez actuellement avec une double vavette. اللي عنده دراهم يشري هادوك تاع 100 دينار ويصدقهم. Avec 1 million de dinars تسقي دزاير كاع. هيا البقار ما تشريهم دراهمك. Donc le problème, c'est que tout ça va rentrer dans l'ordre, il va y avoir une grande manipulation pour un trafic vaccinal, et là, on risque d'avoir des hécatombes parce que il y a une politique de repeuplement du monde, on ne sait pas qui sont nos ennemis de nos amis, quoique c'est clair, et je m'inquiète beaucoup pour le positionnement stratégique de l'Algérie s'il y a des violences extérieures qui viennent justement. Bon, nous sommes un pays fort, attention, très riche. Mais je pense à des petits pays comme le Burundi, par exemple, qui est en train de mourir de la malnutrition et de l'Ebola et du sida. Et l'OMS, elle donne plein de millions, mais il y avait 3 millions d'habitants, maintenant il y en a 700 000. C'est bizarre, non? Donc c'est vrai que il y avait eu un scandale qui avait éclaté il y a quelques années, il y a très longtemps, sur Kissinger, où justement il y a eu une fuite des services de renseignement de la CIA et du FBI aussi, et on a découvert le fameux dossier américain du repeuplement de l'Afrique. Il y a eu la conférence de Berlin, ils ont créé des frontières entre pays qui se détestaient culturellement sur le plan religieux, et voilà, il y a eu le massacre la guerre entre les Hutus et les Tutsis et le Rwanda qui n'existe plus. On nous a inventé le Soudan du Sud, le Soudan du Nord. Enfin, c'est terrible ce qui s'est passé quand même à Tombouctou qui est le cœur de l'humanité, qui a été détruit par des intégristes, oui, qui ne sont pas des musulmans, c'est des intégristes qui veulent utiliser Allah, l'ikrahum lin'alhum, باش يوسعوا في الدنيا، مش دين الإسلام الجميل، لكن البغض، القتل، يعني تشويه جمال الله. يعني هذا هو الإرهاب بالنسبة لي. Enfin, quelqu'un qui parle de repeuple, bien sûr. Et donc, ça avait fait scandale à l'époque de Kissinger, et il y a eu un arrangement, sans doute financier, entre, je pense, le Commonwealth, donc le Royaume-Uni, évidemment les États-Unis, le Canada, qui est encore sous tutelle symbolique du Commonwealth quand même, parce que la reine Elisabeth est la reine du Commonwealth. Et voilà, il faut refaire la conférence de Berlin, il faut arrêter de faire des négociations et de dire qu'il y a des accords secrets. Quand on négocie, il faut négocier dans la transparence. Il faut que les tests soient gratuits, donc payés par l'État, puisque maintenant, pour vous vacciner, il faut faire le test. Alors, le test sérologique, c'est de la bêtise. Le test hygiénique, c'est débile. Comment on peut savoir qu'on a entre 0 et 3 jours de Covid, d'incubation? Comment? يحبط الوحي. ما يتقعدوش بينا quand même. Non, comment je vais faire un test? Les tests n'ont pas de crédibilité. Mais notre attitude, notre comportement, notre solidarité, notre proximité de Allah subhanahu wa ta'ala,
notre tolérance. Il faut que l'on montre au monde entier, je parle du peuple algérien, qu'on est le plus beau peuple au monde, et que les gens qui sont tous pressés de se casser vers l'étranger, j'ai envie de tirer mes 3 passeports. C'est vrai que j'ai 2 passeports non algériens, j'ai un passeport européen mais pas français, et j'ai un passeport nord-américain, peu importe. Et mon passeport avec lequel je voyage avec beaucoup de fierté, qui est le passeport algérien, bien évidemment. Et nous ne sommes pas en Algérie dans la frénésie de débarquer en France ou en Ukraine ou au Brésil, où ça va très mal d'ailleurs, avec les sectes religieuses, ça va très très mal. Bon, bref, on parle pas de ces problèmes, il y a que le Covid, allez, on va tous mourir, les masques, machin truc, allez, achète, bon, machin, il va pas bon. Moi, je suis content parce que l'État, grâce au peuple, grâce aux réseaux sociaux, grâce aux jeunes médecins algériens, grâce au personnel des PMI, des centres de santé, des hôpitaux, des CHU, des grands hôpitaux, Allah yatikum as-sahha. Vous sauvez des vies tous les jours. Khali wahed le médecin, il y a quelques jours, Khali, tu sais, Youssef, j'avais une patiente, elle avait la forme, évidemment, pulmonaire violente, elle étouffait malgré l'oxygène, elle avait des yeux verts comme ma petite fille, elle était belle, il y avait sa mère, elle avait à peine, je sais pas, je voudrais pas que vous sachiez qui c'est, et il m'a dit, il y avait de l'oxygène, il y avait tout, mais elle est partie. Le Covid tue, les amis. Le Covid tue, le Covid tue. Pour les gens qui veulent se vacciner, sachez que il y a 2 types de vaccins. Il y a les messagers, c'est-à-dire les vaccins ARN, et il y a ce qu'on appelle les vaccins simples, comme le Sinovac. Par exemple, il y a une information qu'on ne donne pas. Si vous avez fait le Covid dans le 2e semestre de l'année 2020, vous devez faire qu'un vaccin simple, et Sinovac pour l'instant, le meilleur, le chinois, et ne faire que la première partie. Mais où sont moi je suis pas médecin, où sont les virologues, les spécialistes, les épidémiologistes, l'Algérie a formé, enfin, j'espère qu'ils ont pas passé leur temps qu'à fabriquer la SMA, qu'ils ont fait des choses. Ils sont où, je veux dire, les grands chefs de service partent à la retraite, professeur Chaouch, professeur Jenas, euh, les grands professeurs, professeur Smrouni, Mourad, le grand endocrinologue cancérologue, professeur Merad, monsieur et madame Merad, maître yarhamou, professeur Aït Mokhtar, un cytologue, cancérologue super intéressant. On a évidemment le professeur Maawi, le professeur Chaouch, on a tous les professeurs que je connais pas aussi, le professeur Serir, le professeur Amal Hassan aussi, tous les médecins que je connais avec qui j'ai étudié quelques années, évidemment. Et ils font un travail exponentiel et franchement, il faut qu'on leur rende hommage. Et si vous vous vaccinez, donc quand vous allez, si vous avez eu le Covid, il faut demander le simple. Et vous dites, j'ai eu une période, j'ai pas fait de test, mais parce que c'est quoi le Covid? C'est une grosse grippe. Voilà. Parce que quand on a la grippe, on peut avoir la grippe virale, ou sinon la grippe infectieuse, c'est-à-dire elle nous pourrit les poumons, surtout moi je fume, tu tousses et des glaires et les antibiotiques et les expectorants. فكل هذه الحكايات يعني انتوا معايا ولا بلش في subject اخر ممكن نقول يعني مليت انا من الغربة وكرهت من الترحال. الجريدة النقد اللي مديرها هو صديقي l'historien et le grand professeur d'université, philosophe aussi, السيد دحو جربال اللي كتب كتاب على حياة أمي زينة حرايق أو راح يخرج تكتب يا لونتون مي فوالا. في هذا الكتاب تاع جريدة النقد بالعربية وبالفرنسية عبد الكريم الخطابي تعرفوه et la libération du Maghreb entre 1921 et 2021. L'idée vient du professeur Ammar Benadou d'un mon père qui a dit il faut qu'on rende hommage à l'occasion du centenaire
et il a mis le nom de cette grande figure qui est Abdelkrim El-Khattabi sur le plan guerrier, sur le plan de la réflexion stratégique, de la négociation, de l'amour du pays, du regard sur l'Algérie de demain, etc. et tout. Et j'ai l'honneur de dire que c'est une revue d'études hors série parce que كاين نقد كل شهر. Voilà, هايل. يسوى شحال يسوى نقول لكم باش تعاونوا يعني هاد المثقفين بالعربية ونكتبوا مليح عندكم تصاوير يعني bon praised but great also. Et voilà, donc c'est un hors série, c'est le numéro 5. Où le siège تاعهم كيما la bibliothèque universitaire اقطع وطلع. Voilà, النقد ناس يعني ما شاء الله ناس من إذن voilà ce livre, je vous le remontre. Donc يعني هذا out of series تاع النقد اللي هي مش جريدة، هي مفكرين من جميع العالم والعلوم خاصة يتكلمون voilà يحطوا يعني حاجة يتكلموا على هذا الإنسان عبد الكريم الخطابي وكيفاش هو الأول اللي حرر المغرب العربي ما تعرفوش دونك شريوه وتعاونوا خاصة هاد النقد qui est vraiment une société littéraire et qui travaille beaucoup sur l'histoire. Nahou Djerbal qui a écrit l'histoire de ma mère qui n'est pas encore sortie et aussi un grand historien et un philosophe, voilà, voilà, qui aime beaucoup Frantz Fanon, l'esprit de Frantz Fanon, même si moi j'aime certaines choses et pas d'autres. Et je rends hommage à sa femme, Josie Fanon, qui s'est suicidée il y a quand même plus que 15 ans maintenant. Voilà, bon bref, et donc il y a rien. Vous voyez, on a passé un moment ensemble, même si on est 5, peu importe, on a discuté, on a échangé, on va continuer à mettre les masques, on sort un minimum, mais si vous êtes claustrophobe, appelez un ami, ou là une amie, ou là dites-le à votre mari, ou là la femme, dites-le, ou là l'homme, dites-le à ta femme, si ta femme est plus forte, je sais pas, créer des choses, une nouvelle synergie dans votre relation, parce qu'on est confiné, بصح très bientôt نوليو كيما بكري. Profitons de هذا المكان في الوقت الحيوي، في وقت الحياة حياتنا الوحيدة. Profitons باش صح بزاف لي فامي ont éclaté في الكوفيد حقيقة. Profitons-en باش نديرو دي ليان نتوما انايا نشوفو نكري de l'associatif on fait circuler une pétition باش بعد الكوفيد يحلوا لنا كاع المتاحف وخاصة tous les théâtres, tous les salles de cinéma وحنايا اللي رانا هنايا des gens parmi vous on va se battre on va discuter avec les responsables نعاودو نحييو الجزائر الثقافية باسكو الجزائر باش ما تكونش دينية تكون مسلمة باش ما تكونش دينية لازم تكون ثقافية وشكون قالها المرحوم هو اللي بخروب أبو مدين رئيس تاني للجزائر قال pendant à l'ouverture devant Nelson Mandela الله يرحمه تانيت du premier festival panafricain, il a dit l'Afrique sera culturelle ou ne sera pas. Ce n'est pas la génération de 12-14 ans qui sont débiles, mais alfouche, mais famouche. Non, pas du tout. C'est nous qui avons échoué. Moi, j'ai 55 ans, j'ai un enfant, et je suis grand-père, et donc, moi, je crois que j'ai échoué. Donc, pour vivre heureux, il faut vivre caché, mais il faut jamais se juger. Comme ça donne du courage, ça donne l'envie de prendre des risques. يعني voilà, كنت حابة نجوز هذا le petit moment avec vous. وادعوا لي أختي بالشفاء العزيزة الغالية. فوالا ونشكر يعني كتير صديقتي واختي اللي ما تحبش نهضر عليها اللي فريمون راهي توقف معايا كما المرصاد راني نجوز دي مومون ديفيسيل في حياتي كيما نتوما الكوفيد محيت بزاف الناس من حياتي ما على باليش ولا نتوما تاني محيتو
محيت اللي خروطو اللي جام يسقس عليا اللي جامي انا خممت نعيط له ولا نعيط لها بيش ما خيطوليش تاني تنحيت. فكان عندي كما نقولوا في الافلام في المسلسلات المصرية الشلة بتاعي يعني. عندي يعني ربي عطاني تاني يعني الحمد لله. J'ai des relations dans le monde entier. J'ai plus d'amis femmes que d'amis hommes, parce que les femmes sont plus tolérantes que les hommes et plus ouvertes à discuter, à échanger, et très scientifique, la femme. بصح خاصة عندي إنسانة نحبها بزاف راهي في باريس بولفار غامبيتا. يعني إنسانة وقاع الناس اللي نحبهم في الحياة الحقيقية. وأيضا صديقتي الحاجة نسيمة الحول اللي هدرت لكم عليها تقولي قول لهم اني درت لهم عمرها ما تعرفكمش كاع نية elle a été directrice de banque. تزوجت مع راجلها انا اللي كنت الشاهد تاعها. وان شاء الله on va aller à Boussala bientôt avec elle. Elle avait construit une maison mais مع الكونفينمون tout ça. voilà. قالت لي يما الله يرحمها ويذكرها بالخير. نقول لك اش كانت تقول لي يوسف على بالك كي تلاقى مع انسان يقول لك عندي بزاف صحاب اقرب منه ما فيش لا. الصداقة أحسن وأرقى وأطول من الحب من الغرام. حتى لو الغرام يعني يعطينا غريزة داخلية ويخلينا في مود يعني جنوي. أوكي بس أوكي let's be everyone you and me together hand by hand. ما هذا دار هذا خير من هذا لا اللي في دارو دعا عنده ولا ما عندوش دعا. قال يا ربي شافي الناس اللي راهم مرضى يا ربي ارفع علينا هذا البلاء انت اللي غضبت علينا تاني يا ربي ابعد الشياطين. وان شاء الله ندعي لربي باللي quand les choses vont s'arranger les multinationales vont pas commencer à inventer des vaccins ou faire du trafic que ce soit de réactifs ou de principes actifs et de manipuler la planète pour tuer des gens. Voilà. Mais pour l'instant, il faut qu'on sorte de cette pandémie, on va en sortir. J'ai partagé ma solitude et ma sincérité avec vous. Que Dieu vous protège. اللي ما ابوناش راح يابوني الان. وعندي احترام كبير يعني لكم لان دائما ونحب النقد الحياديه بس تخمم كيما انايا. هي تخمم باللي الفنان او الاعلامي او الصحافي او البريزنتاتور ما عنده فائدة ما عنده رقي ما عنده كاليتي غير بالمشاهدين السبيكتاتور تاوعو. وانتوما حتى لو ما رانيش ندير سكتش ولكن انا بالنسبة لي راني في خشبة المسرح ماشي لازم نكذب لازم يعني نفهمكم كلش واش كاين في ضمايا وروحي واهاتي بلا فاسون لا بلو سامبل et vous dire qu'on va se réunir qu'on va se retrouver والموت مصيبة لكن الموت حق. وانايا نخليكم لكن وقيلا عبس على الكفلان
إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بارتاجو، راكم 6 ملاير تشوفوا فيا، هذا ما نسوى. ربيعة بوشبوطي الحاجة السيدة الأرملة ربيعة بوشبوطي، رئيسة حزب الدين في فتاوي على الهواء. كنت قلت لكم في لندن ستافر سكوير، بنتي تخدم في الليل في الملاهي تغسل لي تواليت. فوالا بنتي قالت لي ما نقدرش نلبس الحجاب، لازم نكون عريانة يا يما باش نجيب القوت. قلت لها وي، حجت لها كليبسونات كي تدخل تولي يعني افير تاع دراهم. لا لا، لو سون ça s'est arrangé. Et là, il y a du sang, là, il y a pas de sang. Est-ce qu'il y a du sang maintenant? Est-ce qu'il y a du sang? Ah, c'est bon, merci. Sarah, merci tout le monde. السيدة ربيعة بوشبوطي رئيسة حزب الدين و حاجة راني جي اتاكي ان جوستيس بزاف في الحجاج اللي راهم في لوندغوبوز ومات الشيخات تاعهم، حبوا يتزوجوا معايا بالفاتحة. انا كي مات الحاج رابو مات كلش. عندكم معايا يدكم دار ما شاء الله، يدكم كريك على راسكم، ما عندكمش القلب، تخموا غير على الكوفيد نكرهكم، لكنني أحبكم. أنا قبيحة. ربيعة الجاسوسة، قالوا علي جاسوسة. حبوني، اكتبوا لي كلمات جميلة، اكتبوا لي حتى ما أعرفكم، اكتبوا لي كلمات جميلة. حبوا ربيعة، أنا صح واعرة وقبيحة بصح حنينة، ونحب البوليتيك لكن ماشي في المساجد. إذا أهلا وسهلا بكم. الأخت ربيعة 5 دقايق باش نكملوا هذا اللايف. البنات الكمامة ديريها منا لهنا، اشري ساشي بلاستيك ما يشوفك لا راجل لا والو، فهمتي؟ وكي تلحقي السبيطار ولا راكي مريضة وراجل مريض قدامك، موتي وخلي الراجل يعيش. سقني يوسف. نو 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 تكاس ربيعة كيفاش؟ نو سي دو لانجوستيس. لا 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 les amis, c'est ma jolie. Non, non, non. Allez partir. أكيد دي بيي تاع 200,000، دي تاع 500 €. اي روحي روحي. سامحيني يا، سقلتها وندمت، embauchéتها في حياتي وكرهت. Enfin, je vous embrasse très fort. Je vous aime du fond du cœur. Vous voyez quelques bavettes, une discussion, une tentative de créer de la synergie, et tout va bien. Je vous embrasse.